Thlirtuhai popo, thlarau tieng malsawmna dawng seng dingin ka ditsak cheu a. Vawisun hi khawvel hnea Isu a tho nawk ni champha ei hmang mek a. Tho nawk nun ti thupui hmangin ei hang pawl tlang ding ni sien la. Rom bung 5 chang 12-a chun, chuongchun mi pakhat leiin suol khawvela hin a lut a, suol leiin thina a lut bawk a. Chuong ang bawkin mi popoin thil an suksuol ta leiin thinain mi popo a fang suok ta a, a ta. Eden suol leiin, suolna leiin thi ei ni ta a. Hring thei ta lo, mani khata hring thei ta lo le mani khata um thei ta lo, dam zo ta lo ei ni lei hin, mi pakhat leia khawvelin sietna rapthlak tak a tuok mek lai zing khawmin, chu hmangaina a mi ensan ngai lo Pathien Isu Krista a um a. Ruol tuorna tak chun mi chuk tein, ruol tuorin voi zing ei ni lai khawmin, hmangainain a mi ensan naw a. Thi ding le khawvela hremhmun pana invak le inlawn ei ni zing ta a. Nisienlakhawm, van pasalṭha Isu Krista chu vana inthawk ngeiin hung thawk dawkin, angel le seraphim haiin an inpak nghawk naw nisienlakhawm, hmangaina lei chauin, hmangaina tawpkhawkna lei chauin, vana inthawkin hung thawk dawkin hnuoi hmun tlawm taka einihai misuol thi dinga um tahai inthlan dingin a hung a. Car thar, entirnan car thar ei lo nei ta angin la, ei hlimin ei lawm ding a nih, car thar ropui tak el chu. Chu a ni lei chun Kalvaria Isu Krista thisenin hremhmun pan ta dinghai van khuo le tui nina a min hlang kai dawr el hi, hlim le lawm le inpak ding chu ei ni tak zet el a. Car thar ei nei hmana ei hlim a ni chun, hla siemtu chun, van ropuina popo hi pek ka lo ni ta, ka hlimin ka lawm a nih a ti ang el khan, vana Kalvari-a Isu Krista thina khan van a hawl a, Pathien lungril a sukawi ta lei khan, Pathien lungawina a ni lei khan, vana thil um popo khi ei chan le ei ta a ni ta leiin, van ropuina popo pek ta ei ni leiin, ei hlimin ei lawm ding a nih ti hi Pathien a inhlim le lawma ama inpak ding hrim ei nih. Chu a ni lei chun Isu Krista kha a thi khan thlana phumin a um a. Phuma um khan a puon zai, an tuomnahai puon maksan a ni a. Ei suolhai popo kha cross-a hemde le khaikang a ni ta a, that a ni ta a, thlana vui liem a ni tak lei khan nun thar ei nei theina ding chun eini tieng pang maksan le zamsan ṭul hi a um ding a ni leiin, i nun Pathien le in inpaw thei nawna, Pathien le in inbiek thei nawna, in inkar sukhlatu kha i maksan le i zamsan a poimaw ding leiin, Krista le in intuok theina ding chu chu i maksan ngam ve ngai a. A tuorna hi hre chieng ei ta, ama tuorna ei ta dinga hungna hi a ropui tak zet a. Chuleiin chun ei suol popo cross-a thai bo le vui liem a ni ta leiin, suol thaw ta loa Krista ta dinga pasalṭha le nun thar nei hi a poimaw a, insiem fel hi a ṭul tak zetin an lang ta a. Chuleiin chun tho nawk nun hi a ropui em lei hin, eini tieng tho nawk nun Isu Krista hi an puong naw chun, thlarauin eini tieng an puong naw chun, hriet fie zuol le mani khata zawng dawk ruol an ta naw lei hin, Bible-a ngei khawm ei hmu a, Emau ram thlunga ruolcham pahnihai kuoma Isu Krista an puonga an mit a sukvar pek naw chun, thlarau mit a sukvar pek naw chun, khuolzin le midang mihriem pangngai le an sawn a. Nisienlakhawm Isu Kristan a mit a sukvar si khan chu, an ni tak tak kha ni khan an hriet chau a, an ni tak tak Isu Krista tak tak a ni kha ti an hriet chau a. Mari Magdalene kuoma an puong ding khawm khan, Mari khan huon enkawltu am ni a sawn a, nisienlakhawm Isu Kristan Mari ti khan a hang dawn a, Rabboni an ta Mari khan. Chuongchun Isu Krista hi ei nuna, tho nawk nuna hin Isu Krista hi an puong naw chun, hriet fie le inkhat, mihriem ṭhat, mawina le ṭhatna le fel tumnahai po hmu fie zo, mihriem varna le thiemnain hmu suok zo an ta naw leiin, ei nun an puong a poimaw tak zet el a. Rom bung 6 chang 5-na chun, a thina angpuia ama le ei inzawm ta si chun, a tho nawkna angpui khawmin inzawm bawk ei tih a lo ta. A thina angpuia ei inzawm ta chun, a thina ei pawm si chun, tho nawk nun khawm hi ei pawm, ei inzawmpui ve ngai a, suol thaw ta lo, suol tieng nghatsana tho nawk nun indik tak Krista ta dinga tho nawk nun maksan nei a, ama ta dinga chanchin ṭha hril sintu thaw a, mihai ta dinga damna inthluntu, mihai ta dinga malsawmna inthluntu ni hi, thlarau tieng malsawmna inthluntu ni hi a poimaw tak zet. Hringna tak tak nia tho nawk nun neituhai chu thlamuongna mak tak, thilthawtheina an nei nih ti hi ei hriet zing a poimawin ka hang ti a. Chuleiin chun tho nawk nun, Isu Krista hi ei nuna thlarau a mi puong pek naw chun, eini tienga hmu fie zuol an ta naw lei hin, lo thlirtuhai po po, Thlarau Thienghlim Isu Krista ei nuna inpuong ngei sien la, eini'n damna chang ngei inla ti hi ka nuom tak zet a nih. Lalpan in hma ṭhuoiin um vengin thlamuongna mak takin thlamuong sie pei raw se cheu. Lalpan a thak mal mi sawm pek raw se. Ka lawm e. Hi video ṭha i lo ti ni chun mi lo like la, mi lo subscribe pek la, mi lo share pek ngei dingin ka hung ngen che a nih.